Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya. Kali ini saya akan memberikan tutorial mengganti RAM dari laptop Lenovo 14AL C6 yang semulanya RAM-nya 8GB, kita upgrade menjadi 12GB. Saya sudah beli RAM-nya dari Tim Group 8GB DDR4 3200 mHz. Oke, pertama-tama kita lepaskan semua skrup yang ada di bagian belakang laptop. Kemudian kita congkel perlahan covernya. Nah, perlahan saja ya sampai terbuka. Nah, kalau sudah terbuka dalamnya seperti ini, kita amankan dulu tutupnya. Nah, ini adalah dalamnya dari Lenovo AL C6. Ya, ini ada covernya ya. Kita lepas dulu. Guys, ini di sini terdapat pelindung RAM ya. Kita lepas dulu secara perlahan. Nah, kalau sudah terlihat, kita amankan dulu pelindung RAM-nya. Lalu kita congkel ini RAM bawaannya dengan ini. Nah, sudah terlepas, kita taruh. Kemudian kita pasang RAM yang baru. Ini kan terdapat pin ya. Setiap jenis RAM berbeda-beda tergantung teknologinya, DDR berapa. Kita paskan saja dengan yang ada di laptop. Kalau sudah pas, kita tekan. Kalau sudah berbunyi, kita pasang kembali cover RAM-nya. Pelan-pelan saja. Udah. Kalau sudah, kita tutup ya. Sebentar, ini sedikit kotor, kita bersihkan dulu mumpung terbuka. Setelah dirasa cukup bersih, kita bisa tutup kembali laptopnya. Kita mulai dari bagian engsel ya. Pelan-pelan saja. Pastikan semuanya telah terpasang dengan benar. Kalau sudah, kita uji coba dulu sebelum dipasang kembali dengan skrupnya. Kita nyalakan dulu.
booting pertama agak lama ya, karena sistem mengidentifikasi perangkat keras yang baru berupa RAM 8GB tadi. Coba kita cek melalui DX Diag. Ini biasa saja. Nah, ini di sini terlihat RAM-nya terinstall 12GB ya. Biar jelas kita buka settingan aja ke about. Nah ini, atau kita buka text manager aja. Sebentar, saya matikan dulu flashnya. Nah, setelah terbuka text managernya, kita bisa lihat RAM totalnya menjadi 12GB yang tadinya cuma 8GB. Oke, mungkin cukup sekian tutorial kali ini. Mohon maaf apabila ada kekurangan dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.